maˬ le, G'uiˬsha htaꞈ maꞈ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ chi teˇ maˬ k'a taˉ leh le bon lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ve tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. สวัสดีครับ Bon jaˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ hkaw g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la leh ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon ho lawˬ la ve, ngaˬ hui htaiˇ miˬ chehˇ ve vuiˇ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon ho lawˬ la ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw gaˬ la taˍ ve kaꞈ cawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ k'o hk'e leh, Eˍdenˍ lo laˬ ve saˍ laꞈ Daˍyeˍlaˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw le yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ chi teˇ hkui a ciˉ tuˬ huˉ la k'o, Eˍdenˍ lo laˬ ve le. Awˬ mvuhˇ nyi mawˇ nyi mawˇ hpawꞈ nawˉ hpaˇ chehˇ leh laꞈ sheh htaˇ leh, a yuˬ piˇ a le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la ve le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, meuˇ shaꞈ hpawˇ laˬ ve le. Meuˇ shaꞈ hpawˇ laˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve cawˬ le. A ciˉ tuˬ laˇ sheˍ. Meuˇ shaꞈ hpawˇ laˬ ve a ciˉ tuˬ huˉ laˇ, a ciˉ tuˬ huˉ laˇ le. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ la le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh bon ho lawˬ la ve, Kaoˍliˍ hpawˇ laˬ ve, Kaoˍliˍ laˬ ve hk'e le, bon jaˇ mehˍ. Peuˬ k'o hk'e leh, Taiwan, Taiwan laˬ ve le. Bon jaˇ. Malaysia kaꞈ, Malaysia ve kaꞈ le. Malaysia ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, Yehˬlaˍmaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ piˇ mawˬ jaˇ awˬ k'o, ngaˬ hui maˇ geh lo bon lawˬ la chehˇ ve, อาจารย์ Philip teˇ ca le ครอบครัว bon jaˇ le. Ngaˬ hui geh teˇ geh bon ho lawˬ la chehˇ ve, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ hpawˇ cawˇ leh yaꞈ nyi hk'e le shinˉ nyi ve awˬ yanˇ cawˇ ve law k'o, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui hpiˇ sheˍ bon lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ awˬ to htaꞈ hteˇ lehˬ hto laˇ hpehꞈ aw le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ awˬ to htaꞈ hteˇ lehˬ hto laˇ hpehꞈ aw. Bon lawˬ laˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'e ve shiˍ laˬ law k'o kaꞈ le, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi ma maˇ sha sheh shuˍ shaꞈ ve bon lawˬ ve hk'e te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui co hk'awꞈ nawˉ paˇ teˇ yehˬ htaꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ pehˬ leh awˇ moˍ hk'a gaˬ leh a shaꞈ hk'aˇ suh, liꞈ taˇ hk'aˇ suh te leh pehˬ leh awˬ co kaˬ lo hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve Sunday school maˍ piˇ chehˇ ve cawˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ laˬ law k'o kaꞈ, co kaˬ lo ca keu piˇ a. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ ve teˇ ceuˬ, nyiˇ pawˆ ve nyiˇ ceuˬ te liꞈ hpu hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ gu leh maˍ piˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ laˬ law k'o kaꞈ, co kaˬ lo Sunday school ca shiˍ henˇ piˇ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ k'a bon lawˬ ve te tuˬ yoˬ le. Chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ hteuˉ ti awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ le, nyi ma cawˬ nyi ma pfuhˇ leh yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve cawˬ law k'o, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ aw le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu a leh yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ awˬ hk'a leh ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le. 4 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ laˇ sheˍ. Peuˬ law k'o hk'e leh caˇ tuˬ gu taˍ ve htaꞈ teˇ geh caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ tuˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyaˇ nehˬ bon teˇ hkui lawˬ hpehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw yaꞈ nyi iˉ kaˆ tuˬ piˇ tuˬ ve chaw hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a meh teˇ hkui ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ peuˬ leh hkaoˍ shehˇ caˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, caˇ hpehˇ aˉ k'o le, yaˇ nehˬ bon teˇ hkui lawˬ aˉ law k'o, co kaˬ lo yaꞈ k'aw hpuiˇ ve coˬ coˇ ve awˬ hawˉ paˇ awˬ iˉ kaˆ tawˍ a kuiˬ teˇ hk'aˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve ngaˬ hui te piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, taˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ geh g'a ga ha lehˬ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la ve ngaˬ hui teˇ geh g'a ga ha lehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ awˬ chi ve program hk'aw ciˉ yaꞈ a law le, pawehˇ cawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ naˍ tanˍ paˇ le, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, ca chehˇ baˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ ca cawˬ law k'o kaꞈ, k'oˆ piˇ kuˬ piˇ leh daꞈ ve bon hkawˇ na la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ naˍ tanˍ paˇ ngaˬ hui geh lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaˍ maˍ kaˍ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htaiˇ liˇ bon pawehˇ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi hkawˇ lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ hpiˇ ehˍ feh cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, jeˬ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ liˇ kaˉ vawˆ paˍ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, awˬ lawn chi ve shiˍ laˇ tcuh gaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawˬ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ gu hehˇ leh ngaˬ hui geh lo teˇ geh gaˬ la taˍ le. Bon hkawˇ kaˇ laˇ tuˬ leh awˬ lawn chi ve shiˍ laˇ tuˬ, chi teˇ hkui caˉ leh yawˇ bon hkawˇ maˇ maˍ k'ai sheˍ maˇ te sheˍ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ pa htaˇ taˆ la leh yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ ciˉ piˇ laˇ tuˬ. Bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ le. Bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ le. G'aw peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ htaˇ, k'a meuꞈ liꞈ naˍ baꞈ 74 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yaˍ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Caˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon k'awꞈ lawˬ laˇ tuˬ ve a pfuhˉ aiˬ miˇ yoˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo chi ma leh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh ga laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ chi taw taw haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh ga laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve nawˬ maˇ nyi maˇ heˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ha kanˉ leh awˉ lawˉ peuˇ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ k'awˇ ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui geh chehˇ piˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi daꞈ la kehˬ la tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh ga piˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai leh, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, maˇ hpehꞈ leh maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve yoˬ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve g'a hpaw g'a jawˇ tuˬ leh, teˇ nyi awˬ pon kaꞈ teˇ nyi yawˇ hui caˇ maˇ dawꞈ lawˬ maˇ dawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ htawˇ ga piˇ maˇ g'a ve pa taw, chi ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ gu k'awꞈ ga piˇ sheˍ. Le leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ maˇ ve htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, yawˇ gu lawˬ gu hehnˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ liˇ leh k'oˆ piˇ yaw piˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a na ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ yehˇ k'ai puiˉ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˇ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hkawꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ saw tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hpu taˇ saw laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˍ maˆ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ le. Saw chehˇ htaˇ caˇ laˇ iˍ maˆ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a beˬ hpu taˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ moˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ laˇ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ mi tcuh laˇ leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve bon yehˬ teˇ shiˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ pa nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ leh g'a taˍ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh chi teˇ hkui shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Leh teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ caˉ leh teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ loˍ tuˬ sheˆ tuˬ suh kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa sheh yuˬ ponˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ keu daꞈ ve hk'e k'awꞈ caˉ laˇ piˇ laˇ sheˍ Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi taˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 169, 169 ngaˬ yonˍ puiˉ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw shaˍ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 133, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 133, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Oˇ ve lehˬ, Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ paˇ tcuhˆ htaꞈ te leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'oˆ lo suh yaꞈ la chehˇ ve awˬ hpuˇ hk'aˆ ve naˍ manˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yiˇ-oˬ hk'aw hk'oˆ lo ce la chehˇ ve Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve tcuh g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Beˇleˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ Beˇleˍ awˬ hk'e Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ lawn peu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ shiˉ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la ve-oˬ tehꞈ, hk'e k'o miˬ law iˉ kaˆ tuˬ ve kiˇ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ta laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ la leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ g'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ, teˇ cawˬ pa htaˇ kaꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ le htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ, hto daꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi loꞈ-e sheˍ htaˇ, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ-a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw meuˇ-a ve hk'aw teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw hk'e ve bon pawehˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, 50 pawˆ biˇ ve Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. 50 pawˆ biˇ ve Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ, ngaˬ hui a shaꞈ 30, 40 gaˬ-oˬ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ, 50 pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi tuˬ ve chaw, ngaˬ hui teˇ k'o k'ai kaꞈ k'ai-oˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e ve pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ jaw k'ai tcuh gaˇ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ 50 pawˆ biˇ ve htaꞈ gaˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, chi ve chi ngaˬ hui Htaiˇ liˇ 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ tcuhˆ hkawˇ chi hk'e te tehˬ-a ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ lawn ca-oˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ehˉ 33 awˬ taw lonˉ chi htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ti law k'o ngaˬ hui Hpaˇ yaˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ le, มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ kuiˬ ve bon yehˬ le, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti yehˬ k'o chi ve teˇ yehˬ yoˬ le, haꞈ ve teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ geh pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve bon pawehˇ lonˉ teˇ pawˆ te-a-oˬ le, hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ teˇ pawˆ te-a-oˬ, awˬ ti chi teˇ hk'aˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a laˬ i jaˇ awˬ g'aˇ 2000, 3000 g'aˇ dawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, taˇ dawˇ haˍ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˉ ceh jeꞈ mui kaꞈ hk'e taw taw maˇ nuˬ jaˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ geh gaˬ la tuˬ ve dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o program kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ paˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ chi 10 yaˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Bon pawehˇ awˬ hk'aw le, awˉ lawˉ teˇ haˉ hpaw pawehˇ teˇ haˉ law k'o ngaˬ hui CCTV kanˉ vawˆ paˍ le, bon kawˇ สุรพงษ์ yawˇ laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ k'o, saˍ lonˉ doctor Caˬ haˉ Aˍmeˍriˆkaˍ ve laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ law k'o, saˍ lonˉ PCK ve le, Kawˇliˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve laˬ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, bon lawˬ hpehˇ a laˇ law k'o, haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'awꞈ chi a ciˉ พิเศษ ve awˬ, a ma awˬ lawn le k'oˆ teˇ yanˇ, Singapore leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ laꞈ sheh teˇ geh caˉ daꞈ leh, Carnival Grand Opening k'oˆ ve le, ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ ve, a shu leh ngaˬ ฤดูหนาว oˇ k'ai jaw law k'o, liꞈ guiˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le, oˇ hk'e le ve ca teh la tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ bon pawehˇ chi teˇ pawˆ laˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, oˇ ve teˇ haˉ, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ-e naˉ le, ฟรีๆ liꞈ guiˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Laˬ paˍ teˇ g'aˇ le le aꞈ le, kaˇ g'aꞈ juˆ daꞈ ve teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ngaˬ ฤดูหนาว nawˬ hui k'awꞈ hk'e mawˬ aˉ k'o oˇ hk'e le ve, Singapore chaw a laˬ teˇ shehˉ ngaˇ meunˍ ngaˬ veu laˇ ve ceˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui aꞈ ฟรีๆ ca liꞈ guiˇ tcuh la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la tuˬ ve aꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o กีฬา liꞈ guiˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ htaˇ law k'o Singapore saˍ lonˉ le, Chaiˇ mawˇ suh k'oˆ ve yawˇ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o, hk'awꞈ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ Singapore hpawˇ ve saˍ lonˉ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ bon lawˬ htaˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ law k'o saˍ lonˉ Doctor Inbon Choi, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve awˬ hoˉ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, a shu teˇ g'aˇ leh awˬ iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ sheˍ ve dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh iˉ kaˆ tuˬ gaˇ law k'o, bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'o, Kaoˇliˍ miˬ hpo k'oˆ ve saˍ lonˉ teˇ g'aˇ oˇ teˇ hk'aˇ laˬ ve le, teˇ g'aˇ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Te leh suhˍ nyi teˇ nyi, awˬ leh meuˇ teˇ nyi naˉ le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ law k'o ngaˬ hui saˍ lonˉ Hk'ai Viˇmeuˇ k'oˆ ve IM ve kanˉ vawˆ paˍ lonˉ le, laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. IM k'oˆ a laˇ gaˬ k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve kanˉ vawˆ paˍ lonˉ naˉ le, laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o tawˇ caˉ te laˇ tuˬ ve chaw saˍ lonˉ gaˬ yuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ chi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ law k'o saˍ lonˉ Doctor Paˍ Nehˉ le, yawˇ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi Aˍmeˍriˆkaˍ ve yaˇ chaw iˉ kaˆ tuˬ ve le KBC ve kanˉ vawˆ paˍ lonˉ kaꞈ laˬ leh ha lehˬ ve hkawˇ ngaˬ hui geh awˬ chawˇ ca te daꞈ la tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o, taˇ hkuiˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ bon lawˬ ve bon lawˬ hoˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi saˍ lonˉ Benny King k'oˆ ve, chi ve chi mvuhˇ hpiˉ laꞈ mvuhˇ miˬ awˬ ve saˍ lonˉ le kanˉ vawˆ paˍ lonˉ laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o tawˇ caˉ te laˇ tuˬ ve chi saˍ lonˉ gaˬ yuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve haˉ kuiˬ yehˬ laiˉ g'aˇ law k'o, na nyi laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te haˉ tuˬ ve le, k'awꞈ teˇ hk'aˇ haˉ tcuh laˇ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh na nyi hkawˇ cawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui haˉ kuiˬ hk'a dehꞈ gu a laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, กรรมการ maˇ k'oˆ, haˉ kuiˬ, mui kuiˬ, chehˇ kuiˬ laiˉ pawˆ ca nyi leh มหาลัยพายัพ awˬ g'a ca jehˬ daꞈ e ve yoˬ. มหาลัยพายัพ k'awꞈ hk'e te เสนอ la le k'oˆ k'o haꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ ti chi teˇ pawˆ yehˇ ve chaw teˇ laˬ ngaˇ shehˉ awˬ ti ngaˬ hpfuhˇ เสนอ laˬ ve yoˬ. Hk'e a pa taw leh peuˬ laˬ ve teˇ nyi ngaˬ พายัพ อธิการบดี geh loꞈ e leh naꞈ uˉ ca k'awꞈ te daꞈ e ve, teˇ laˬ ngaˇ shehˉ ve aꞈ ngaˬ awˬ leh meuˇ ngaˬ awˬ to hpu cawˬ ve chaw shehˆ shehˉ ngaˇ meuꞈ ceh cawˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ leuˉ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ a leh, awˬ leh meuˇ shehˆ shehˉ ngaˇ meuꞈ ve aꞈ tiˍ daꞈ ve le. G'uiˬsha bon aꞈ yoˬ naˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ haˉ kuiˬ awˬ ti chi awˬ chi ve teˇ g'uiˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ nawˬ hui aꞈ haˉ tcuh laˇ kuiˬ. Hk'e k'o teˇ bawehˇ le le ห้องแอร์ cawˬ a ve yoˬ. Nawˬ hui g'a te veu laˇ cawˇ ve chaw zuhꞈ hpui g'a yuˬ veu laˇ ve le. Aˉ boˆ teˇ g'uiˬ nawˬ hui g'a pfuhˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ ti chi ngaˬ hui gu a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Yehˬ le chi ve awˬ haˉ kuiˬ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, hkehˉ chaw พิเศษ te leh awˬ hpu cawˬ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ gawˬ-ehˍ te haˉ gaˇ k'oˆ law k'o, พายัพ hk'aw kaꞈ haˉ kuiˬ yehˬ cawˬ ceˇ le. Chi ve chi awˬ ภราดรภาพ k'oˆ ve haˉ kuiˬ yehˬ teˇ haˉ ve chi awˬ 600 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ bawehˇ ve chi awˬ nyiˇ g'aˇ haˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh a shu teˇ g'aˇ leh awˬ haˉ gaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui aꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ chi awˬ nawˬ hui g'a keu ve naˉ le, haˉ paˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui gu a laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui รับผิดชอบ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve chi awˬ ngaˬ hui Sport Fest k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw กีฬา ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve chi awˬ chawˇ mui daꞈ laˬ ve 16 biˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve chi aˬ kiꞈ mvuhˇmiˬ laˬ ve le, saˍ laꞈ สมชัย k'oˆ ve yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, teˇ nyi le le mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o กีฬา liꞈ guiˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ti ngaˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˇ a le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh g'a ga nyi la, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ la tuˬ, teˇ hk'awꞈ le le hk'e le jiꞈ mui duˬ-ehˍ maˇ k'ai-o naˉ le, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ ve awˬ ti aꞈ hk'a dehꞈ liꞈ guiˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, bawˇ shiˍ htaꞈ ve pe taw dawˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ yawˇ hui piˇ laˇ ve, lawˬ hk'awˇ laˇ ve. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ sheˍ ve aˬ ma awˬ lawn le k'oˆ teˇ yanˇ, mawˇ hawˇ kuiˬ, mawˇ hawˇ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ g'aˇ chaw teˇ hk'aˇ awˬ mui a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Mawˇ hawˇ la k'oˆ ve le, 15 nyi chi teˇ ha pa le, 15 nyi laˬ tuˬ ve, 15 nyi ngaˇ nyi cawˇ ve naˉ, 15 nyi aꞈ, awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ k'o maˇ haˉ leh hpa yaˇ awˬ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le le. Taˇ paˍ k'o nawˬ hui teˇ hk'aˇ laˬ law k'o, laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ระเบียบ teˇ g'uiˬ k'oˆ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui mawˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hawˇ tuˬ ve aꞈ, จับฉลาก te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui aꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui saiˍ hpaw a k'oˆ ve chi awˬ 200 saiˍ hpaˆ cawˬ le. Laˬ ve hk'e k'o, awˬ ti g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ ngaˬ hui kaꞈ. Hk'e k'o, mawˇ hawˇ kuiˬ chi awˬ nyiˇ maˬ hk'e cawˬ naˉ, teˇ kaˬ law k'o, kaˇ deh kuiˬ awˬ hawˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ chi teˇ maˬ chi a ciˉ hk'aˆ ve, 3500 hpfuhˇ hk'e ca toˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, เต็นท์ chi hk'e le te tehˬ a laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ cawˬ le. Hk'e k'o, paˉ oˇ ve ไฟฟ้า เสียบ kuiˬ, ปลั๊กไฟ tehˬ a laˇ tuˬ yoˬ naˉ, nawˬ hui mawˇ hawˇ paˍ teˇ moˍ aꞈ le. Hk'e k'o, chi ve teˇ เต็นท์ law k'o 5000, hk'e k'o teˇ เครื่อง law k'o 2500 le. Hk'e k'o, chi teˇ g'uiˬ awˬ hpfuhˇ chi hk'e te tehˬ a ve yoˬ. 15 nyi taˇ luˇ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui teˇ geh laˬ leh จับฉลาก te tuˬ ve aꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ maˬ laiˉ g'aˇ law k'o, k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'aˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hk'awꞈ zuhˬ moˍ lonˉ geh teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve chi awˬ hk'aˆ ลงทะเบียน teˇ g'aˇ ve aꞈ 500 baꞈ, 500 baꞈ ลงทะเบียน ve aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui 400 baꞈ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Nawˬ hui 400 baꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ oˇ ve chi aˬ ma hpfuhˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui caˇ hpfuhˇ le. Nawˬ hui 400 baꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ aꞈ nawˬ hui g'a ga taˇ laˇ ve chi awˬ 100 baꞈ hk'e ceh cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, 100 baꞈ cawˇ ve chi awˬ yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, haˉ kuiˬ hpfuhˇ ceh teˇ haˉ ve teˇ g'aˇ ve 30 baꞈ shawˍ a kaꞈ, 100 baꞈ ve chi awˬ leuˉ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o, hk'aˆ jaˇ ve maˇ heˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te paˍ กรรมการ teˇ g'uiˬ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a hpiˆ dawˇ ve yoˬ le. Hpu awˬ leuˉ awˬ leuˉ g'aˇ hteꞈ g'a ca ve yoˬ. Aˬ laˬ awˬ laˬ hpaˆ hk'e g'a k'awꞈ ca keu sheˍ le, pawehˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve aꞈ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi beuꞈ cawˬ teˇ poˬ ve 50 baꞈ vuiˬ caˇ ve cawˬ maˇ hk'aˆ-oˬ tehꞈ dawˇ ve naˉ le. Hk'awꞈ shawehˇ ca caˇ kaꞈ 45, 50, 60 hk'e ca k'ai la-oˬ ve yoˬ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve cawˬ nawˬ hui 500 baꞈ ลงทะเบียน laˇ ve cawˬ 400 baꞈ k'o, nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. คูปอง chi hk'e te piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve cawˬ, oˇ, ngaˬ คูปอง kaꞈ maˇ vuiˬ, ลงทะเบียน kaꞈ maˇ te laˬ leh ca guiˇ la. Hk'e k'o, pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw cawˬ กรรมการ jehˬ daꞈ ve aˬ, ngaˬ hui คูปอง ceh tiˉ yehˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ daꞈ ve le. K'oˆ gaˇ ve cawˬ, caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ คูปอง ngaˬ hui hawˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ hk'aˇ ca yuˬ la leh, nawˬ hui คูปอง yuˬ leh vuiˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve aꞈ shiˍ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kuˬ piˇ a ve naˉ lawˉ cawˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ taˇ k'oˆ kaꞈ le, awˬ yanˇ cawˬ a laˇ k'o loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ ca te daꞈ la tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve chaw liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma teˇ g'uiˬ ngaˬ hui kuˬ piˇ a ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha lehˬ ha k'a teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve aꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Leh chi teˇ pawˆ le haꞈ ve teˇ g'aˇ, Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh maˇ gaˬ law k'o, bon pawehˇ lonˉ chi awˬ hpehꞈ k'ai g'a-oˬ laˇ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Ngaˬ hui ceh tiˉ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga daꞈ a laˇ law k'o, bon pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ k'ai g'a leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ leh taˇ gaˇ ve, taˇ laˇ gaˇ ve, 50 pawˆ ve bon pawehˇ lonˉ a ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ g'a ga taˇ laˇ gaˇ dawˇ law k'o, taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ liˇ kanˉ te paˍ kanˉ te ma ใบเสร็จ hk'a dehꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ meunˍ awˬ na awˬ taˆ e ve law k'o, ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ haˉ pui baˉ te leh awˬ bon uiˍ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Bon pawehˇ awˬ hk'aw le. Hk'e k'o, chi ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a chi hk'e te shiˍ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui 50 pawˆ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ a gaˬ la tuˬ ve a dawˇ law jaˇ le, mawˬ daꞈ tuˬ ve a nawˬ hui a law haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui paˉ awˬ cawˬ gu hehˇ-oˬ tehꞈ nawˬ hui a chi hk'e te shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ gaˇ ve cawˬ law k'o, a moˍ bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o, na nyi laˇ hpehꞈ-aw le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu aꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ daꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi ve aꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ chehˇ ve aꞈ ca k'awꞈ na nyi law k'o, k'awꞈ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ a ve le. Ngaˬ teˇ pawˆ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ a ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 12, ngaˬ hui aꞈ shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw k'awꞈ hk'e te k'oˆ bvuhꞈ a le k'oˆ teˇ yanˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, k'awꞈ hk'e k'ai le, chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve, ngaˬ hui aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, ceˇ caoˬ hk'aw maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hk'e g'a hpuˇ chehˇ le. Maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve, cawˬ maˇ jaˇ le. Sa taˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi cawˬ a yiˇ uiˍ jaˇ-oˬ lawˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a cawˬ cawˇ ve oˇ ve cawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hpawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw tawˆ la tuˬ ve aꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn a shu bvuhꞈ a ve le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi law k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ bvuhꞈ a ve tehꞈ ngaˬ hui aꞈ, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw mui a ve teˇ g'aˇ le le, Sunday school hiˆ htaˇ k'o ngaˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, a shu le k'o yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leh yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve aꞈ pa taw leh jawˇmawˇ ca te la ve. Jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ maꞈ k'awꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca bawˆ ve maˇ k'oˆ le g'a ve. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le kawˆ ve k'oˆ ve, yawˆ yaˍ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw cawˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yawˇ g'a hpuˇ ve cawˬ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw yaꞈ daꞈ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ k'o yawˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve, Liꞈ hpu aꞈ ca hk'a dehꞈ g'aw nyi le. Yawˇ nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, hk'e te leh yawˇ hawˉ yehˬ huˉ a leh yehˬ miˉ ehˉ aꞈ nyi yaꞈ e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le yehˬ k'a shiˍ daꞈ ve leh bon yehˬ awˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve aꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ g'a mawˬ ve aꞈ pa taw leh, liꞈ chi teˇ k'oˆ chi teˇ tawn bvuhꞈ a ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ nyi a nyi, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw mui a ve teˇ g'aˇ le le cawˬ awˬ viˉ awˬ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ geh chehˇ law k'o, hk'aˬ ma daꞈ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui a chi hk'e te maˍ laˇ ve a, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ taˇ leuˇ piˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi hk'aw teˇ hk'aˇ cawˬ law k'o, neˇ haiˬ kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ te ve k'o, neˇ haiˬ kaꞈ kanˉ 24 naˍ riˍ g'a hteꞈ te ve. K'oˆ gaˇ ve chi hk'aw teˇ hk'aˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ k'o, teˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la. Hk'aw teˇ hk'aˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ k'o, teˇ hk'aˇ chi ha lehˬ dawˇ sha ve tawˆ la le. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve tawˆ la. Oˇ hk'e ve htaꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ chi awˬ hk'aw hk'e le, nyi ma naˬ ve, nyi ma naˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'aw teˇ, oˇ hk'e ve cawˬ kuiˬ awˬ lawn neˇ haiˬ chi kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve, ngaˬ hui hk'a hteꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 24 naˍ riˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui hpaˆ daꞈ e tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, neˇ haiˬ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi a, chi hk'e te nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aw hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve chaw hk'aw hk'e g'a cawˬ ve le. Teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ g'a cawˬ ve. Dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, g'aꞈ yuˬ a laˇ law k'o, hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw oˇ dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ mawˬ pui, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ g'aꞈ te a laˇ law k'o, htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ chi awˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hk'e k'o, a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ cawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chaw hk'a shuˍ ehˍ g'a cawˬ ve. Dawˇ law ve, dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ peuˬ law k'o, ngaˬ hui a ma g'a k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Yonˍ ve hk'a shuˍ ehˍ g'a cawˬ ve. Yonˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yonˍ a laˇ law k'o, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a le, tawˆ la maˇ g'a. Yonˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ a laˇ law k'o le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ, yonˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ, cawˬ peuˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw k'awꞈ hk'e g'a k'awꞈ te le. Ngaˬ hui nyi mawˬ g'a tuˬ ve oˇ ve chaw, nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ teˇ geh hoꞈ te ve. Ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh teˇ geh g'a caˉ daꞈ ve. Maˇ caˉ daꞈ law k'o, k'awꞈ hk'e k'ai leh haꞈ ve teˇ g'aˇ, uiˍ ve kanˉ taˇ k'oˆ sheˍ le, i ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ ve haˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai a ve Liꞈ hpu aꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi loꞈ e a law k'o, hk'aw hk'e g'a mawˬ sheˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve loˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi a shuˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ gaˬ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, Moˉseˍ, Aˍronˍ, Meˇriˆaꞈ ve awˬ lawn aꞈ bvuhꞈ gaˬ ve. Dawˇ a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, Moˉseˍ, Aˍronˍ, Meˇriˆaꞈ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw hk'e le, dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ve awˬ ceˬ te chehˇ ve aꞈ shiˍ tawˆ la leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ loꞈ e tuˬ, dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve le. Yonˍ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yonˍ ve, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ a ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ kaꞈ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ yuˬ leh kanˉ teˇ geh hoꞈ te ve aꞈ g'a mawˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e loˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ law k'o, mehˬ mehˬ ve caˇ tuˬ te teh a laˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve le. Yehˬ shehˍ ma mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ te a laˇ k'o, mehˆ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ deˇ keu a laˇ law k'o, caˇ maˇ mehˬ-oˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw kaꞈ hk'e yoˬ. Maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ law k'o, ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh maˇ caˉ daꞈ leh kanˉ teˇ geh maˇ hu te a laˇ law k'o, hk'aw hk'e k'ai tuˬ le. Maˇ pehˬ-oˬ ve k'o, lehˬ teˇ geh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ hk'aw hk'e le, G'uiˬsha Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui geh kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ geh chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve aꞈ shiˍ tawˆ la g'a ve hk'e le, ngaˬ hui geh kaꞈ chehˇ leh yawˇ shiˍ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu laiˉ taw bvuhꞈ gaˬ ve cawˬ le. Ngaˬ teˇ nyiˇ g'aˇ ciˉ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ law k'o, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ dawˇ haˍ nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh k'awꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ hu la tuˬ yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, oˇ ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Yoˇsehꞈ kaꞈ Maˍriˆ yaˇ hu a laˇ ve shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ hk'e dawˇ chehˇ leh, oˇ baˬ haˉ yoˬ, a yehˇ hk'awˇ baˬ dawˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ leh, Maˍriˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e te maˇ k'awꞈ bvuhꞈ taˍ k'o, teˇ hpawˇ k'awꞈ bvuhꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi yehˬ k'a hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn g'a tawˆ la htawˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui awˬ pa taw leh biˇ la g'a ve htaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le k'o, teˇ yanˇ Bawˇsaˍ leh Luˇhtaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve le. Ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw a ce. Chaw mawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ ve hkawˇ maˇ na law hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ponˬ piˇ tuˬ ve chaw haˍ ve k'o, Yaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw le. Hk'e k'o, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui hk'aw teˇ hk'awˇ tawˆ la ve le k'o, teˇ yanˇ yehˬ k'a hk'aw, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, ceˇ cawˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yehˬ k'a ceˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui aˬ ma tehˆ maˍ laˇ ve le k'o, teˇ yanˇ, naˍ manˇ pfuhˍ ve awˬ lawn, naˍ manˇ pfuhˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, Aˍronˍ chi awˬ Moˉseˍ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkui tcuhˉ teh leh Moˉseˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ tcuh ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi nyi ma nehˉ lehˬ cawˬ tuˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw hk'e le, awˬ viˉ leh awˬ nyi chi, awˬ viˉ a cawˬ g'a taˍ uiˍ ve k'o, le, awˬ viˉ cawˬ teˇ ceuˬ le le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw awˬ viˉ k'awꞈ lawˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve taˇ heꞈ chi teˇ maˬ cawˬ awˬ viˉ paˍ hkui tcuhˉ teh leh awˬ nyi paˍ Moˉseˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ tcuh ve. Naˍ manˇ yawˇ nyi ma nehˉ lehˬ taˍ laˇ ve awˬ pa taw leh, yawˇ ve naˍ manˇ chi awˬ hk'aw hk'e le, oˉ k'oˍ htaꞈ te-o laˇ leh, paˇ tcuhˉ htaꞈ te-o laˇ leh, aˉ poꞈ htaꞈ sho yaꞈ la ve k'o, naˍ manˇ oˇ ve chi hawˉ jaˇ ve k'oˆ a ve. Hk'e k'o, hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ hawˉ jaˇ ve naˍ manˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ ve chi a ma awˬ lawn le. Ngaˬ hui oˇ a shaꞈ maˇ leh a shaꞈ i leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ oˇ hk'e ve htaꞈ maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ a laˇ ve htaꞈ yuˬ leh, teˇ geh hu te ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 12 te leh 27 awˬ hk'aw chi, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hkui maˇ maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi, awˬ to teˇ to tiˉ ve awˬ hk'aw chi awˬ hkui laiˉ maˬ cawˬ ve, awˬ hkui laiˉ maˬ cawˬ ve hk'e le, oˇ laꞈ sheh-oˬ, nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ hpfuhˇ a ciˉ cawˬ a mehˆ shiˍ, awˬ hpfuhˇ a ciˉ cawˬ a gaˬ veu ve a pa taw, oˇ hkui sheh-oˬ, nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ, chi hk'e k'oˆ daꞈ hpehꞈ a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chi awˬ to teˇ to tiˉ ve hk'aw ngaˬ hui chehˇ a ve. Teˇ g'aˇ naˬ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'a ga naˬ le. Teˇ g'aˇ paiˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'a ga chiˇ tuˬ tuˬ, g'a ga cawˬ tuˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ hk'aw hk'e te naꞈ ve le, oˉ k'oˍ htaꞈ naꞈ yaꞈ la ve le. A loˍ oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ cawˬ oˉ k'oˍ htaꞈ te-o laˇ leh paˇ tcuhˉ htaꞈ te-o laˇ leh aˉ poꞈ htaꞈ sho yaꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. หลักการ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui g'a na g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a dehꞈ heuˆ gaˇ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e ve htaꞈ naꞈ yaꞈ la ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ oˉ k'oˍ htaꞈ naꞈ yaꞈ la ve k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh chi hk'e te maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw hk'e le, bon kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a naˬ k'oˆ guiˇ ve, laiˉ ceuˬ hk'aiˉ guiˇ ve, chi hk'e te guiˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ ngaˬ hui hk'a biˇ-ehˍ g'a cawˇ kaꞈ hk'a biˇ-ehˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, bon kanˉ te paˍ ngaˬ hui yawˆ yan taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ-a veuˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, cawˇ daꞈ ve hawˍ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ-ehˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ le k'o, teˇ yanˇ ciˬ g'uiˬ awˬ lawn tehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, Heuˍ laˍ moˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ. Heuˍ laˍ moˍ hk'aw hk'oˆ k'oˆ ve cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na paˉ hpawˇ cawˬ ve le. Chehˇ vuiˇ ve yoˬ. Chi hpfuhˇ hpfuhˇ-ehˍ maˇ yaw. Ciˬ g'uiˬ, Heuˍ laˍ moˍ hk'aw hk'oˆ ve ciˬ g'uiˬ cawˬ, Yiˉ oˍ hk'aw hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve cawˬ, yawˇ ve ciˬ g'uiˬ teˇ maˬ ceh law k'o caˇ gaˬ la gaˬ tuˬ ve cawˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ laiˉ ciˬ g'uiˬ teˇ geh pawˇ daꞈ-a laˇ ve pa taw leh, a ma hpehꞈ tawˆ la ve le. Yawˇdaꞈ g'uiˬ. Yawˇdaꞈ g'uiˬ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ Yawˇdaꞈ g'uiˬ htaꞈ yehˇ ve dawˬ ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˬ chi teˇ maˬ pa taw leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chaw haꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ cheuˬ jaˇ, ngaˬ puiˉ jaˇ, ngaˬ ceh te g'a-oˬ k'oˆ leh, hpehꞈ law k'o mvuhˇ cha chiˇ aꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ paiˍ puiˉ ve, fiˍ puiˉ ve, suh puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ laiˉ ciˬ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ-a law k'o, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ piˇ-a laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ cawˬ-a ve chi pawˇ daꞈ-a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Awˬ bon kaꞈ hk'a biˇ oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ le, kaˇ naˆ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hawˉ hpawˇ cawˬ, G'uiˬsha ve co co teꞈ ve awˬ bon nawˬ hui awˬ hk'oˆ naꞈ la tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, 30 pun, 60 pun, 100 pun gaˬ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon hkawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 170 htaꞈ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. 170 Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le le, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A.